Salut de hol ad donema den taolagad. Irio vo komset deus ur rak tres c'hoariva en ur c'hlas divyezeg e roazon un tanva deus abad en balibreiz disul a zeu, met agenta e taol murzel var a c'heleier. Ne jom ket kalz amzer gant ar wispiderez le gof e montroulez. E paouezi dig espeia emañ a baoe an driouer a viz-me a gean e deo an uzin. Pemzek te zoberoet gant a lezvarn kenvers, evit kavout unan bennak da ad kemer ar stal. Laket eo diez gant krest priz an dantvez krai, daoust maie ar gwerchouv ar gresk abaoe daouvil daou war nugen. Pem impligiad a daougen ar c'helfe kol o labour man e eruk kinnig ad kemer Sirius ebet a raog ar seitek a viz even. Dans set vo e kemper war c'hoaz a disul. Dalc'het e vo ken leuren tre de loden kampionat Breizh ar c'helfe o keltiek er rumad excellence an enik kenta. Diou abaden, un an erstreet hag un an all war leuren c'hoari va kerne vo kinniget gant dextrolad gwell a Breizh. Var lenne e o strolad an tourilis eus treskal an turbal oa bet trer e fin ar championat a ouzet e peder loden gant ar c'hengevredat ken leur. Ar blamañ en eus klasad CM duviezek skol ar frankiz e roazon bet ar chans da bleustri a da ginnig ur pechroari war ur gwir leuren Ronan irien a oer c'hlas, pa oa distroet a leuren mael direzon da eskem gant ar skolidi. Hey, demat bugale! Bon ara? Yeah! Cool. Bon, emis c'hoevreur, on oa c'hoariet aventurioù telemak va leuren vraz la paillet. Amar e oa? Ya, Iris? Même eus kavet ar projet dreist ordinal dispar e oa. Ah bah ouais, paye déjà, ouais, Télémac, au talent, nous en... Mais eus kavet dispar trocha ar frazan d'an avelerez. Matri. Télépiou! Chaus en ade! Télémac! Télépiou! En da ez e oaz war al leuren? D'ar penkenta ne kavit ket eo plijus deskid re an vor. A rabat bezan rue et long, mais redé au chaume, bah, normal quoi. À passe... Chila, ma demande de fond da zistruge, da flastra, da zivuzelaoui, Télémac, da zivuzelaoui. J'étais au deus gant ar merit. Danae, youhou! Autour des marrons, amzerdine, danen trosormi et glawalaoure, ta Zeus, Robert Petraimont, Nitra. Toué, taoné, troug à tidrué, Pérac, on dit Varvel. Kavet meus ur sort défi au vent noir al leuren ad c'hoari ur pesroarez dirak tout an dut. Hag plijet moa ze pe gwir ma rôle ne oa ket ken ez. Triston en tamm pe gwireo e chuet. Kerdi kuit deus maenez en Digas a ra fichans, level just, c'hoari dirag an investerien, hag ive a fet brezhoneg e kavant pouez justre lakad ar brezhoneg hermez eus ar skol, hag implijout ar brezhoneg ive evit ober trawol, quoi. Kavout ar an mat ar c'hoari va evit deski gerioù neve, pas trop mouillez, evit mont warok gant ar brezhoneg e kavant efe justre.